Akashvani Kohima. Atsa hi badiro minute 55 da shüdzilo Chakhesang mi tichiro sede ude. Wethethrolo edzero puhide Sekameyero. Chüpa Narendra Modi nü puhi India le US ekue hi thechi tephe democracy dzelo athrü kewe shi. Director General of Police Rupin Sharma nü pu, enyi chimi meli criminal justice system lo hi bothro pemo sü. Le Dimapur Municipal Council ro nü risi le GBs ro lo emhe kahru medo tsüru kaza hi zolo kewe keku fotsü hi edzero. Chüpa Narendra Modi nü puhi India le US ekue hi thechi tephe democracy dzelo athrü kewe kele tsüde züpu. Pun puhi US nü democracy keshe kele moi India nü democracy kade kele shi. Pun pu pehi democracy hi nü mhemesü zü le tsü zü kushü fotsü we kilhi da zü pu. Chüpa nü hiro hi US Congress ekue mapu Washington DC lo puhi India mi nü democracy we mheshüro hi edu kelo be zü hi tekhe kele shi ru pu. Chüpa nü pu pehi India le US hi nü democracy hi aka be zü moi democracy nü kadze dzelo kewe be zü metongo de shi. India mi jiro zü tase tsü kütsü ke Ronald Reagan Center, Washington DC lo Modi nü puhi India le US hi ekue hi nü 21st century kadze dzelo kewe kele tsüde shi. Director General of Police Rupin Sharma nü puhi criminal justice system lo enyi chimi meli bothre pemo sü shi. Mahila Thana sede zü mapu National Commission for Women, NCW, Nagaland State Commissioner for Women, NSCW le Dimapur Police Commissionerate ro nü keso hie lo Sharma nü enyi chimi ro lo moi enyi chimi ro phe mo kesü tsübi, mhe kesü tsübi rupe zü hi metsümi ro chem tsümo sü shirpu. Pun pu pehi phe de mopfo miki lo enyi chimi medo tsü chü zü le enyi chimi zhoro hi süpe de le enyi chimi ro tewa de zü hi moi mhe kesü enyi chimi ro tsü zü ro hi rupe de zü pu. Thumi hi dzelo mijeru beya puro dzelo moi puro tewa de dzelo legal provisions ro beda she zü pu pehi. Pun hi dzeo victims thumi hi dzelo mijeru beya puro zomü mo de dzelo metsümi ro matha hi mo kesü pu hi ya. Shüdzelo enyi chimi thumi wo crimes ro report süya puro zomü de pha mo shi. Nishi puro lo mili kadio shiru solo apha shi zü pu hi ya. Police ro nü hi thre ro hi, moi hi thre ro hi, police ro nhia wo pulo chele, mhe katru kedelo chü zü pu. Sharma nü pu pehi, Nagaland Police nü mhe kesü tsü ro, enyi chimi phe ro hi, chemetse nemo shiru pu. Sharma nü shipatui officers ro lo issues le didia lo dzelo tiri tsüro bemo sü zü pu. Kedzü dzemo puro mhetho hi nü mhe kesü tsü hi sikhe le thre mo nyi, nishi emia lo puro phe mili belo chü nzü dzelo shi. Dimapur Municipal Council KMC ro nü Dimapur Urban Council Chairman Federation le GB Union Dimapur ro emhe kahru ejo moru kelhe ro hi zode dzelo kiku fotsü hi mebe puro le puro wards lo zolo sünü seja mechi fotsü de zü pu hi. KMC Administrator W Manpai Phom nü aza tsü hi thumi tsülo ya kiri kele va rakanye kele, va kinhi va rakanye kinhi le va kütsü va rakanye pangu fine fode shi. KMC Administrator nü pu pehi receipts ro fotsü de le lishi ro michi thume te chevi de shi. Le chü so hi reports for KMC ro tsü de zü pu. Raka folo ro shele sanitation le kahru lo fokheza moi management lo tsü de zelo wards le colonies ro tsü de zü pu. Kahru ro medo tsüru nila le metsü le dielo kaza zelo KMC jurisdiction lo atsa hi ejü doru be süwe shi zü pu. KMC ro pu pehi atsa hi kahru ro zelo puro nü ephu phu tsüru tewo kahru ro folo ashi. World Olympic Day moi International Olympic Day hi nü athini kadze medu lo bewe. Aza hino hi nü International Olympic Committee we füphre he ro mesü de zelo moi Olympic movement we se miye ro hi tewa de zelo menye we zü pu. Aza hini nü rüzhü le didie tekaga exhibition elü moi educational seminars rüzhümi kadze medu ro zü bewe zü pu. Nagaland Olympic Association roi kadze lo rüzhümi troro zü Olympic Day hi menye lo Let's Move, ele lo de khe shiru fo sebo tsülo ro Gandhi Stadium Kohima lo. teküga ro be loru puron hino hi belo. Chütu chüshie Neiphiu Rio nü medu nhie International Olympic Day hi kili hi Rio nü pu hi rüzhü lo kezü li keshü zünü Olympics lo metong lo we she zü pu. Noro eze hiro hi News on AIR app le YouTube channel AIR News Kohima lo inü loi we. Agriculture le Farmers Welfare chüshie Narendra Singh Tomar nü PM Kisan mobile app sede hi aro mhu authentication sülo chü zü beru. Tomar nü pu hi PM Kisan scheme lo hi emia tana metomoro takataro benefits puro ba mele lo wolo zü pu. PM Kisan scheme hi state kethru hi lo central sorkari ro nü raka installments lo pho takata crore techeru epu pangu pho tsülo da shi KYC tsülo ro. App lo lo takata mi ro ketubai bei eKYC tsülo chü puro batsü ene moi OTP tsü moi puro mhu scan tsülo ro belo chü zü pu. Deputy Inspector General Criminal Investigation Department Police Headquarters Kohima, Dr. KPA Elias nü ajazü cyber crimes lo victims tsümode zelo, aro la aro tewalo mo sü zü pu hi. Atsa bezü Combined Annual Training Camp, 1st Nagaland Girls Battalion NCC ro keso hi Sazolie College ko Jotsoma lo. Elias nü se pu hi sünü dia tsüru cyberspace hi tsü mhekesü tsü chüya pu meche hi hacking ro tsü sünü aro we eze thre ro hi pho metsümi ro nhie leak sü bi moi hiro hi we risk ro pho keze hi. Elias nü cadets ro lo teri tsüru bemo sü sünü puro lo cyber protocols ro hi zülo moi kenumi ro nhie, kezümi ro nhie, moi metsümi ro nhie lo cyber security hi pho keze hi mo sü zü pu hi. Zaki hi specialized methoda medzü tichü rüga mo mhujü management le kuchi processing tsü zü sedelo aja Sanis Wokha lo District Fishery Officer Peren C Doriyan nü pu hi. Methoda medzü hi nü kuchi industry district lo bometse pede zelo tsükaka die kele shi. Yanthan nü pu hi tichü hi nü entrepreneurship lhetsü da bomeye kam sülo chü zü ledie füpe moi districts tsümewede zelo bewe shi. Training hi nü rami kam tsümoro bero tsü thre pede zeo moi Wokha district we district kele product kele kuchi ro hi tsümetse pede zeo shi. PM Formalization of Micro Processing Enterprises lo beneficiaries ro bo metru pede zeo bepe zü pu. Indian Space Research Organisation, ISRO nü University of Science and Technology Meghalaya, USTM de Nodal Centre shiru kethelo puro we tichü mekere Space Science and Technology Awareness Training, START shiru. Tichü lo hi space science le didie keshüde, astronomy le astrophysics, heliophysics le thini kaze interaction, instrumentation le aeronomy ro hi. Hiro hi nü scientists Indian Academy lo ro le ISRO centers lo ro nü photsü de zü pu. North East lo USTM de letre kethelo START tichü hi zeo PG le final year UG kephrünumi ro space science lo le technology research lo mhetho tsümeku pentsü zelo bewe shi. Physical science le technology kephrünumi ro nü North East region lo bero nü dubado ketsü zelo digital tichü methuru belo chü shi online registration sülo ro. Le Nagaland lo mi pangu va cheruru kinhi Senior National Wushu Championship we ezü de hino chü za mikir sara wo sülü chü za kele kutso Pune, Maharashtra lo. Puro nü Nagaland Wushu Association tsüli tsüru wu de Gabriel Khamo nü coach tsü le Ajove Resu nü manager tsüru. Puro etroro nü dubaza pangu nyezü ezü de zelo Dimapur lo lo tepre lo da. Coach Gabriel Khamo nü rüzhümi ro puro kewekele khi lo chü zü miliwe zü pu le puro duwi ngolo dia shüno shü ethu kütsü moi ethu lo chü zü pu hiya. NWA chüdie Kudecho Khamo nü rüzhümi ro puro kewekele khi lo mo sü zü kha hi. Association ro nü pu hi category medu lo quarter finals lo phelo chele National Games mopfonye nhürumi kiru kütsü lo phede. Chidie le bulo chü athi Goa lo bede zü po.